Tamojo, Kay hay toy. Nangigi inaktagi lathokhinuko. Tamojo yaudrabadi ayam wani. Tamojo na karigumba aingondagi lathokhraba aibu miragi khalakpa mikoptuda aigi punshigi ariba hoiganiye. Toy kaino. Nang ngasi from na haibu mem sibo. Adum na khangano. Ay nafam dagi mo poksimagi laptoloi toy. Tamojo, Tamoy masakang na nungsinaiba nang aigi nungsibasa. Kanamta na ting mangamloy. Nang ay amato ni chaminagani ay kuwainigi nungsipon tumlo yaudrifo.